tau xwb tuaj, puas muaj leej twg poob txoj kev txom nyem, puas tuaj muaj tshua nus los tsis muaj neeg poob, xwb kuj tuaj nti, tab sis lub siab tshiab ntev tsis txhob txaus siab. Ib hnub txiv yuav tau tuaj, kuv txiv nyob tau hauv tsis peb hauv ntev tuaj. Niaj niaj ntev kuv muaj tus xav siab nyob ua neej tsa txhob mus neej. Zoo li koj, kuv xav ua nej ob niag vau nthwv ntawm koj, tiam sis rau qhov tsam no tsis muaj tsam rog xwb, muaj tsam rog ces kuv ua niag vau nthwv ntawm koj lawm. Koj niam, puab ntsuav tau hauj lwm li. Hmo no lub ntuj yuav tsaus ntsia, tsis muaj ib qho ntuj qub kiag li. Nyob tej niam hav teb pob kws, hav zoov hav tsuag, cua nplawm ntwg, nplooj xyoob nplooj ntoo nrov xuav li no xwb es puas yuav tau luag nyob koj niam? Zoo li kuv muaj ib qho siab xav hais tias ntawm wb ib ncig no zoo li tsis tau luag nyob lawm no es koj puas xav ib mus tsev tam sim no na koj niam? Txhob hais li ntawd ntau koj txiv. Hmo no lub ntuj tsaus ntsia, txhua niaj txhua hmo mas nws muaj hnub qub, tiam sis xyov zoo li cas hmo no cua yuav hlob ua luaj, ntuj los tsaus ntsia li lawm. Xyov muaj tsov los muaj dais tuaj thiab no ces wb mus pem tsev, mus muab qhov rooj kaw nyob twj ywm hauv tsev ib pliag saib zoo li cas tso wb mam mus tsev. Ua li ntawd koj niam, kuv mas ub yog nyob ntawm no xwb ib ce xub taub xwb, tsis tau luag li. Xyov hmo no zoo li cas, ib cia li mus pem tsev seb me ntsis zoo li cas tso. Kwv twb los mus ntsiag nti tsis pom hnov xov xwm na tsis li mas ub, mas kho siab li kho siab xwb, xyov puas tsaug zog thiab. Kuv tsis yuav ob tug tsuav ib yam nej no kuv ua hauj lwm. Nrog nej ua hauj lwm, neb hais lus saib tsis taus kuv, saib tsis taus peb cov Hmoob, neb hais lus tswv ncaws tawv kawg nkaus rau kuv xwb, kuv tsis nrog neb ua ke mus ntxiv lawm. Yog li ntawd txij no mus neb muaj peev xwm neb tawm tau hauv lub hav zoov no mus, neb tsis muaj peev xwm neb mus txog yaj kev yaj ncua, thaum yeej ntsib neb, neb muaj peev xwm los neb dim, neb tsis muaj peev xwm kuv tsis quav ntsej ntxiv lawm. Koj ntuj koj, muab koj ntsaig kiag tso, wb mam mus wb, wb tsis tas yuav koj keeb wb thiab cov me nyuam Hmoob tsov tom. Cov tub hluas, neb yuav tsum siv zog kawm tej txuj ci ko thiaj li yuav mus thaiv tau lub teb lub chaw. Zaum no peb txoj kev teeb meem yuav loj zuj zus tuaj. Yog li ntawd tsis paub xyov peb puas yuav tiv thaiv tau ntxiv. Yog li nej cov tub hluas yuav tsum muab lub hom phiaj tiv thaiv lub teb lub chaw los ua qhov loj. Yog li ntawd nej pub siab kawm tes taw kom tiav, muaj ib hnub, hnub peb yuav mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Nej kawm kuj tau keej kawg nkaus thiab, nej kawm tau sai kawg nkaus, rau qhov peb nyuam qhuav xyaum tau ib hnub ib hmos no xwb, nej twb ua tau sib txig kawg. Yog li ntawd txij no mus kuv xav hais tias nej yuav yog ib co tub rog tshaj lij tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws no. Yog li ntawd, nej kav tsij siv zog kawm cov tub hluas. Nej yuav tsum ua li kuv ua no thiaj li yuav yog. Hej ya, hej ya, hej ya, hej ya, hej ya, hej, hej, hej ya, hej ya, hej, hej ya. Ua li no thiaj yog, ua li no thiaj yog, ua li no thiaj yog. Hej ya, hej ya, hej ya. Tawm no txhais tau tias yog txuj ntxhee qab, txuj tua ntses, txuj tua twm, txuj tua npua, txuj tsov tom, txuj ua li no thiaj li yog mus nte txuj. Hej ya, hej ya, hej ya, hej, hej, hej. Cov hluas siv zog ntsis, siv zog ntsis kawm thiaj li ua tau zoo. Nej puas tau haib tshaj plaws lawm, tiam sis yuav tsum ua li kuv ua no thiab thiaj li tau. Nej cov tub hluas muaj peev xwm kawg. Hej ya, hej ya, hej ya. Nej kawm tau zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, lub hom phiaj txuas ntxiv mus, nej yuav tsum siv zog kom tshaj lij tshaj thiab kom nej kawm mus txug cov tub ntsuj ntau lawv xeeb, tau hwj huaj txhua tsav txhua yam. Thaum pw cov yeeb ncuab tuaj, nej tsis muaj riam phom, nej thiaj li yuav tiv thaiv tau nej tus kheej thiab nej lub teb lub chaw. Yog li ntawd, nej yuav tsum kub siab kawm tau tshaj qhov no thiab. Yog li, kuv tseem yuav qhia ntxiv rau nej. Phau ntawv txuj ci kuv ev ntawm no, tiam sis yuav maj mam qhia ib ntu zuj zus rau nej. Li ntawd kub siab ntawd. Tsis ua li cas, tsuas yog nej kub siab kawm kom plees tsheej ib tug tub rog Hmoob tshaj lij tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws. Yog li ntawd, txij no mus nej yuav yog txhua tus thawj tub rog uas tswj kav nyob rau peb lub teb chaws no. Kuv xaiv nej tsa nej ua thawj tub rog. Yog li ntawd, nej yuav tsum kub siab kawm mus txog qib siab tshaj plaws, kawm tag kuv tej txuj ci kuv yuav qhia rau nej. Peb ua koj tsaug yawg hlob, yog tsis muaj koj tiag ces peb yeej tsis txawj tej txuj ci tes taw no. Los qhia peb puas thaum tsis tau paub ib yam dab tsi los txog lub zwj ceeb no es muaj koj ua peb txiv. Hais tias hnub twg tsis muaj koj lawm, ces ntshai peb yuav nyuaj nyuaj yuav tsis txawj tej tes taw no thiab. Peb ua koj tsaug ntau ntau tsis muaj ib yam tiaj ntws, peb yuav pauj tau rau koj li yawg hlob. Cov tiaj ntws muab rau peb npaum li lub roob lub hav twb piv tsis tau. Yog li ntawd, txij no mus peb mam ua ib tug tub rog zoo raws li koj lub siab xav yawg hlob. Yog li, zoo tshaj plaws, mloog lus txij ntawm kuv, sawv daws sawv tau. Peb sawv daws hnov nws tej lus, sawv daws sawv. Nej sawv daws rov qab xyaum tej txuj ci yuav mus ntaus maj ntaus suav ntaus nplog li uas 20 hnub tom ntej kuv tau qhia rau nej. Yog li ntawd, nej kav tsij xyaum cov ntawd thiab, es kuv rov qab tuaj zaum duab ntxiv kuv li mam hais qhia rau nej. Ua li ntawd yawg hlob, peb mam kub siab kawm. Yog tias muaj koj nyob ntawm no mas peb yuav tshaj lij tshaj qhov qub. Yog hnub twg tsis muaj koj, peb mam yuav tsis txawj tej tes taw no ntxiv. Koj txiv lam, tav no tsis pom kwv Thaj Yeeb los li, cia li mus tsev lawm, tsis tas nyob ntawm no. Yog li thiab, ntsag nti tas no tsis lus li, cov niag mus nws qhov twg tab tas, cia li mus tsev lawm. Koj mus kom ua ntej, kuv nyob ib ntsis kuv mam los. Nej yuav nrhiav Thaj Yeeb, yog li ntawd Thaj Yeeb twb tuaj nrhiav nej lawm. Li ntawd kuv txoj hauj lwm tas li no, kuv tsis nrog nej mus ntxiv lawm. Tsis no wb nyob tod tsuas ntsaws ua ntwg xwb txawm mam lug los. Luag nyob ntawm tej no laj cua xwb los sij ua luaj thiab, txawm cas txawm tuag pom luag lug tsev li thiab xwb. Nkhaus dlhau los koj. Nyuam qhuav tau ob nyuag lo no xwb, koj tub sib cuab nrig zoj koj lawm. Koj muaj peev xwm koj nyiam meem cuab tuaj, kuv tsis txhawj thiab. Nej tuaj nrhiav kuv, kuv nyob ntawm no, muaj hauj lwm dab tsi, cas nej yuav tuaj tsheej pab tsheej pawg li ko, hmo ntuj hmo teb nti, tuaj nrhiav kuv muaj hauj lwm dab tsi? Koj yog Thaj Yeeb no puas yog? Yog koj hais tias koj yog Thaj Yeeb no, wb tuaj ntawm no wb muaj hauj lwm xav ntsib koj, xav muaj hauj lwm txib koj mus ua ib qho hauj lwm zoo tshaj plaws, tau tus nqe zog loj tshaj plaws yuav tuaj qhia rau koj, peb thiaj li tuaj tsaus ntuj nti zoo li no. Yog los mas, nej yuav nrhiav Thaj Yeeb no, Thaj Yeeb twb nyob ntawm no ne. Neb yuav hais dab tsi ces hais, kuv hauj lwm ces tas li no, coj neb tuaj txog qhov no xwb. Neb siab tsis zoo, neb tseem yuav muab kuv ntaus thiab. Thaj Yeeb ob niag no tsis yog ob niag neeg siab zoo, coj ob tug tuaj nrhiav koj. Tuaj txog qhov no ob tug tau ob niag lo lus, ob tug tseem yuav ntaus kuv thiab. Yog li txij no mus tso rau peb saib xyuas.